Ҫын кӗлетки 60-70% таран шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн ӗҫни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Паян республикӑра хуҫалӑхра усӑ курмалли е ӗҫмелли 1400 ытла шыв уҫламалли пусӑ. Унсӑр пуҫне 1397 шыв пашни шутланать. Вӗсенчен нумайӑшне юсама вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес ҫул шыв уҫламалли пусӑмсемпе пашнисене ҫӗнетме пуҫлӗҫ. Ҫакна валли 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак шыв юххи ҫине чутейсем вӑрахчен пӑхма та хатӗр. Шӑнкӑр-шӑнкӑр сас ялта шыв ыйтӑвӗ тек чӑрмавлӑ маррине пӗлтерет. Кунта кӑҫал ҫӗнӗ шыв пашни вырнаҫтарнӑ. Пирӗн ялти водобашньӑна 1984 ҫулне тунӑ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтӑрта вӑл питӗ нумай вана пуҫларӗ. Автоматики унти питӗ нумай ҫавӑн пек тӑрсан-тӑрсан ванкаласа ларатчӗ. Ҫавӑнпа ял халӑхӗ шывсӑр ларнӑ самантсем те пулса илнӗ кӗске вӑхӑт хушши. Вара эпир пӗр пухура пуҫтарӑнса ял халӑхӗпе каласа калаҫса ҫӗнӗ водобашня тӑвас тесе шухӑшларӑмӑр. Чутейри халӑх пуҫаруллӑ пулни урамри колонкӑсенчен таса шыв юхтарма май парать. Ҫӗнӗ башня вырнаҫтарма 880 пин тенкӗ ытла укҫа кайнӑ. Вӗсенчен 20%-не ял ҫыннинчен пухнӑ. Халӑх савӑнӑҫне пытараймасть. Урамри колонка патнех шыв давлени вӑйлӑ, пур урама та ҫитет. Шыв башнине хута ярас тесе, ӗҫе кӗртес тесе пирӗн ял ял администрацийӗн пуҫлӑхӗ питӗ тӑрӑшрӗ. Унӑн хисепӗ вӑйлӑ кунта. Ял халӑхӗпе калаҫса, ял халӑхӗнчен укҫа пуҫтарса ҫав программӑна хутшӑнса ҫакӑн пек башня хута ячӗҫ. Ку башня уҫлакан шывпа ялта пурӑнакан 600 ытла ҫын ыр курать. Культура ҫурчӗ, шкул, сыватмӑш, почта, ял хуҫалӑх ҫурчӗсем патне те кунтанах шыв пырать. Ҫитес ҫул Тӑвай районӗнче ҫӗнӗ шыв пашнисем йышӗ тата та нумайланмалла. Ҫакӑ республика Пуҫлӑхӗн Чӑваш Ен ҫыннисем пурнӑҫ шайне ӳстересси ҫинчен калакан хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пулӗ. Сӑмах май, республикӑри шыв пашнисенчен 52%-не тӗпрен юсамалла. Шыв уҫламалли пусӑсене те ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен хыснинчен уйӑракан нухрат ялта пурӑнакан 120 пин ытла ҫынна паха шывпа тивӗҫтерме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев.